Goodemorjes aun jieda eena. Ekj heet jieda eenen welkom fa disen Gottesdeenst. Jleew wie aula, daut Jesus saul wadakomen, soo aus wie hia enne Enleidunk hauden, daut hee ons saul no Hus holen. Wie weeten daut, wan wäa wajchstoaft, dän holt hee dan uk no Hus. Un wie haben jehieet von Corny sien Voda jrod, daut hee jelieet haft, daut Jesus am veleicht aul saul holen. Un doa hab wie een voll Vetruen opp, daut hee nu woat bie dän Voda sennen. Un jleew wie doa aula no, daut hee ons hia saul wajchholen, daut hee saul trigjkomen. Soo aus ekj dise Bootschoft nan, wäa darf sikj freien fa Jesus sien Trigjkomen? Daut sent aul dee, waut doa jerat sent. Aul dee, waut Gott haft nieet Läwen jejäft, dee kjennen sikj freien, wan Jesus woat trigjkomen, dee brucken nich Angst haben un sikj grulen doafäa, daut dee woat vondoag trigjkomen. Wiels wan wie wadajebuaren sent, wan wie nieet Läwen jekjräajen haben von Gott, dan kjenn wie ons bloos freien doafäa, wiels daut meent dan bloos soo väl: Hee holt ons no Hus. Fa de Enleidunk haud ekj hia ut Matäus 5, Varsch 3: Seelich sent dee, dee em Jeist oam sent, wiels an jehieet daut Himmelrikj. Seelich sent dee, dee trurich sent, wiels an saul jetreest woaren. Seelich sent dee, dee saunftmootich sent, wiels dee sellen de Welt oawen. Seelich sent dee, dee een Hunga un Darscht no de Jerajchtichkjeit haben, wiels dee sellen saut woaren. Seelich sent dee, dee met aundre Metleet haben, met dee woat Gott Metleet haben. Seelich sent dee, dee een reinet Hoat haben, wiels dee sellen Gott seenen. Seelich sent dee, dee doa Fräd moaken, dee woaren Gott siene Kjinja heeten. Seelich sent dee, dee om Jerajchtichkjeit wellen vefolcht woaren, wiels daut Himmelrikj es äa. Seelich sent jie, wan de Menschen om mienthaulwen äwa junt schellen, junt vefoljen un junt aulahaunt Schlajchtet noräden. Wan daut nich soo es, freit junt, siet hechst froo, daut woat junt em Himmel goot beloont woaren, wiels jrod soo haben see de Profeeten vefolcht, dee ver junt wieren. Mucht wie ieescht noch äwagonen no een Jebäd. Leewa jerajchta Voda, ekj kom hia ver die, ekj dank die fa disen Morjen. Herr, ekj dank die bloos fa daut du ons wiet jeräakjent hast, daut du ons hast nieet Läwen jejäft, daut du ons jerat hast. Un Herr, ekj dank die uk fa daut du ons hoolen deist, daut wie daut nich selfst derwen. Un Herr, ekj bäd, muchst du mie bloos Wieed jäwen, waut du west jerät haben, daut et bloos kaun fa die to veharlichen sennen. Daut ekj nich mucht ut mie selfst räden, waut du west derch mie räden, waut du west jerät haben. Un Herr, ekj bäd, muchst du mie bloos fellen met dien Jeist, daut et bloos aula kaun no dien Wellen no utfaulen. Herr, daut bäd ekj en dienen Nomen. Amen. Soo, de dredde Varsch sajcht: Seelich sent dee, dee em Jeist oam sent. Wäa es em Jeist oam? Daut sent dee, waut doa bloos seenen kjennen, see sent gaunz vebrukt. See haben nuscht Goodet opptowiesen. Daut see bloos veloaren sent, wan Jesus an nich wudd jerat haben. Daut sent dee, waut doa jeistlich oam sent. Soo lang aus wie daut nich seenen kjennen, daut wie jeistlich oam sent, dan sent wie noch en Trubbel. dan sent wie noch nich jerat, wan wie ons wellen bloos huach häwen un ons bloos groot doonen. Oba wan wie daut ieescht seenen kjennen, daut wie jeistlich oam sent, daut es bloos to seenen, daut Gott ons haft nieet Läwen jejäft. Doaderch kjenn wie daut seenen, daut wie jeistlich oam sent. Un daut es eensich derch Jnod, daut wie daut seenen kjennen. Wiels Gott haft ons derch Jnod jerat. Hee jeef ons siene Jnod. Un doawäajen kjenn wie daut seenen, daut wie oam sent. Soo lang aus wie daut noch nich seenen kjennen, dan mott ekj sajen, dan sent wie noch nich jerat. Oba wan wie daut ieescht seenen kjennen, dan lieet de Bibel ons daut bloos, dan sent wie jerat. Dan haft Gott ons een Jeist jejäft. Un doawäajen kjenn wie daut seenen, wan wie jeistlich oam sent. Dan kjenn wie daut seenen, daut wie bloos mol nuscht sent onen Gott. Wan wie nu äwa gonen no de vieede Varsch. Seelich sent dee, dee truarich sent. Wäajen waut truarich sent? Daut es, wan wie truarich sent fa aul de Sind, waut wie jedonen haben. Fa soo aus wie sent. Wiels dan kjenn wie daut seenen, wäa wie en Werkjlichkjeit jewast sent. Un daut es bloos auleen derch Gott, daut hee ons haft nieet Läwen jejäft, daut wie daut seenen kjennen. Un daut wie truarich sent. Daut es nich ut ons selfst jekomen, oba wie nu opp eemol bloos seenen kjennen, woo nuscht daut bloos mol met een Mensch es, oba daut gaunz von Gott aufhenjen deit. Wiels an saul jetreest woaren. Un wie woaren jetreest derch dän Heiljen Jeist, wan wie nieet Läwen haben. Wiels de Bibel vesprakjt ons daut. Un ekj jleew, wie wudden motten sajen, wie haben daut uk aul erfoaren, daut wie jetreest woaren derch dän Heiljen Jeist. Wiels Gott, dee helt sien Vespräakjen. Un hee treest ons, wan wie bloos seenen kjennen, waut wie en de Werkjlichkjeit sent. Seelich sent dee, dee saunftmootich sent, wiels dee sellen de Welt oawen. Dee, waut sikj bloos gaunz rauf doonen, waut nich noch wellen stolt sennen, waut sikj nich noch soo huach häwen, daut daut noch wunda waut met an es, daut see Gott bloos gaunz de Ea jäwen. Dee sent seelich, dee sent jlekjlich, dee kjennen sikj freien. Un doa woa wie daut Gottes Wuat metdeelen. Wie woaren noch no Psalm 126, Varsch 5 gonen. Dee met Tronen seien, woaren met Freiden arnten. Wan wie met Tronen seien doonen, oba wäajen waut? Wäajen ons daut schlajcht jeit? Ooda wäajen ons daut schlajcht gonen deit, wäajen wie mol soone Menschen sent aus wie sent, daut wie bloos Tronen vejeeten fa daut, waut Gott fa ons jedonen haft. Doaderch kjenn wie jlekjlich sennen. Daut meent hia nich Tronen, wan daut nu von ons aufhenjt. Daut meent, wan wie Tronen vejeeten fa daut, waut Gott fa ons jedonen haft, dan sent wie jlekjlich. Dan woa wie de Welt oawen. In the kingdom of God. Daut Himmelrikj woa wie oawen, wan wie met Tronen seien doonen. Es daut nu, daut wie nu bloos sellen trurich sennen? No, opp kjeen Wajch. Wie sellen froo sennen. Wie sent jedocht, soo jlekjlich, daut hee ons jerat haft. Woo wudd wie nu bloos sellen roaren? Opp kjeen Wajch nich. Wie sellen froo sennen. Wie sellen Menschen metdeelen von daut, waut Jesus aun ons jedonen haft, daut hee ons jerat haft, daut hee ons nieet Läwen jejäft haft. Daut daut nich wie selfst sent, oba daut wie derch eene hechre Krauft jerat jeworden sent aus derch ons. Un noch en Psalm 37, Varsch 11. Oba dee Deemootje woaren daut Launt oawen un sikj to de groote Fräd freien. De Gottloose plont Schlajchtet jäajen dän Jerajchten un kjnarscht met de Täne äwa am. Daut es een groota Unjascheet. Wan wie wada jebuaren sent, wan wie nieet Läwen jekjräajen haben, dan ha wie Metleet met aundre. Oba waut es daut met Weltmensch? Daut es krakjt daut Jäajendeel, dee hausst dän Christ, dee es jäajen dän Christ. Un daut es soo scheen, wan wie kjennen Metleet haben met aundre, wiels daut meent soo väl, Gott haft ons nieet Läwen jejäft. Wan wie trigjgonen no Matäus 5, Varsch 6. Seelich sent dee, dee em Hunga un Darscht no de Jerajchtichkjeit haben, wiels dee sellen saut woaren. Soo, wanea kjrie wie een Hunga un Darscht no de Jerajchtichkjeit? Wia daut dan, wiels wie noch veloaren wieren? No, daut wia nich. Daut es mau, wan Gott ons haft ieescht nieet Läwen jejäft, dan ha wie een Hunga un Darscht no de Jerajchtichkjeit. Dan well wie fa de Jerajchtichkjeit läwen. Dan well wie haben, daut daut saul en ons sennen, daut daut saul to seenen sennen en ons. Un wie wellen uk Fräd moaken. Wie sent nich mea, daut wie, soo aus Psalm 37, Varsch 12 sajcht, de Gottloosa plont de schlajchte Wäaj. Un ekj jleew, daut wie motten aula toostonen, na jo, Gott ons nieet Läwen jejäft haud, daut es waut wie dan uk jedonen haben. Wiels de Bibel sajcht ons daut doch. Oba nu, wiels hee ons haft nieet Läwen jejäft, nu sent wie darschtich no de Jerajchtichkjeit. Un hee woat ons uk saut. Hee woat ons uk to drinkjen jäwen, daut wie woaren saut woaren. Un to äten jäwen, daut wie woaren saut woaren. Wiels daut es een deepa Velangen no de Jerajchtichkjeit, wan wie ieescht wada jebuaren sent. Daut es een deepa Velangen von ons, wie kjennen daut nich mol soo rajcht utspräakjen. Daut es bloos de Proof, daut wie nieet Läwen jekjräajen haben, wan wie ieescht een Hunga haben no de Jerajchtichkjeit. Daut es Proof, daut wie jeistlich nie jebuaren sent, daut wie nieet Läwen jekjräajen haben, daut hee ons haft wada jebuaren. Daut es bloos een Bewies. Un daut es een Hunga un Darscht, waut bloos Gott jäwen kaun. Daut kaun een Mensch nich von ut de Welt nämen. Daut es eensich derch Gott sien Wuat. Doa kjenn wie daut Äten kjrieen. Välmols wie jleewen, wie motten jeistlich äten. Ekj meen, kjarpalich. Wie motten uk kjarpalich äten, oba ekj jleew, de jeistliche Noarunk es väl wichtja aus fa ons Kjarpa. De Kjarpa, dee woat aun de Wäaj hia bliewen, dee vefult, oba onse Seel, dee blift nich hia, dee foat nom Himmel. Un dan woa wie uk bloos aundre goot sennen, en de Jerajchtichkjeit läwen. Sent wie nu aulawäajen perfekt, wan wie ieescht eemol wada jebuaren sent? Nä, wie sent nich. Oba onse Seel, dee waut Gott en ons haft nenjedonen, dee es perfekt, wan ons Kjarpa nich es. Hia wie gonen bie de säwende Varsch. Seelich sent dee, dee met aundre Metleet haben, met dee waut Gott Metleet haben. Wan wie Metleet haben met aundre, wan an veleicht waut passieet es, ooda krakjt soo aus Brooda Corny sien Voda nu wajchjestorwen es. Wan wie Metleet haben met dee, waut daut fälen deit. Daut es bloos een Bewies, daut Gott ons haft nieet Läwen jejäft. Wiels ea haud wie goanich Metleet met aundre. Wie wudden veleicht jesajcht haben, oba daut kjeem nich deep ut ons Hoat. Daut kjeem veleicht von bowen äwa, daut wie Metleet met aundre hauden. Oba nu jrods wiels Gott ons haft nieet Läwen jejäft, nu kjenn wie Metleet haben met aundre, soo aus hee daut velangen deit. Wan wie Matäus 25, Varsch 35 kjikjen. Wiels ekj wia hungrich un jie jeewen mie to äten. Ekj wia darschtich un jie jeewen mie to drinkjen. Ekj wia framd un jie neemen mie opp. Ekj wia noaktich un jie jeewen mie Kjleeda. Ekj wia krank un jie besochten mie. Ekj wia enjestopt un jie kjeemen mie besieekjen. Dan woaren de Jerajchte to am sajen: Herr, wanea sagen wie die hungrich un jeewen die to äten, ooda darschtich un jeewen die to drinkjen? Ooda wua troffen wie die aus een Framda un neemen die opp, ooda noaktich un jeewen die Kjleeda? Wua sagen wie die krank ooda faustjenomen un besochten die? Dan woat de Kjennich to an sajen: Ekj saj junt de Woarheit, waut jie fa dän Näakjsten, ekj saj junt de Woarheit, waut jie fa dän Näakjsten von miene Breeda, von de jerinjsten von miene Breeda jedonen haben, daut hab jie mie jedonen. Soo, daut hab wie Christus jedonen, wan wie Menschen Leew bewiesen, wan wie Metleet haben met an, ooda an besieekjen doonen. Daut talt Christus ons, räakjent hee ons soo aun, aus wan wie am daut jedonen haben. Wan wie no de 8. Varsch gonen: Seelich sent dee, dee een reinet Hoat haben, wiels dee sellen Gott seenen. Wie kjennen een reinet Hoat haben. Eensje Wajch es, wan Gott ons daut steenane Hoat haft rutjeräten un een Fleeschschnitt jejäft, wan hee daut jereinicht haft, dan hab wie een reinet Hoat. Wiels hee sajcht, dee traft daut Himmelrikj. Daut es, wie sent doa noch nich sindlich, sindlos. Wie sent doa noch sindliche Kjarpasch. Daut Fleesch kjemt aule Dach kort, oba daut Hoat, daut moakt Gott rein. Daut moakt hee soo, daut wie emma mea von am wellen, daut wie emma dolla am wellen likjnen. Oba daut kjemt eensich derch am, daut kjenn wie nich ut ons selfst doonen. Seelich sent dee, dee doa Fräd moaken. Dee woaren Gott siene Kjinja heeten. Wan wie no Fräd trachten doonen, wie wellen Fräd haben met aundre, Kjoakjen rom ons. Soo aus et hia mol jesajcht es, wie wellen Fräd schaufen met an. Oba see nämen daut nich aun. See haben nich Tiet, om sikj dolsaten. Un daut derchräden, waut emma doa dan tweschen es. Oba wie proowen, daut wie muchten em Fräd kjennen met aulem toop sennen. Ooda ons at least vereenicht. Wan wie daut nie nich woaren, veleicht nich aula toop en een Jebied sennen, wua wie Vesaumlunk haben. Oba wie wellen Fräd haben met dän Näakjsten. Soo, un daut es bloos een Tieekjen, daut wie nieet Läwen haben, wan wie wellen Peace haben. Wiels daut kjemt eensich derch Gott. Wiels wie haben een Desire, een Velangen no, daut wie kjennen Fräd haben met dän Näakjsten. Oba wie kjennen bloos soo un soo väl doonen. Wie kjennen nich aundre moaken en ons jlikjen. Wie kjennen no Fräd trachten. Oba daut es daut eensje, waut wie kjennen doonen. Eemol woat Gott sikj uk met dee weeten. Gott mott dee een nieet Hoat jäwen. Wan see soo wellen sennen, daut see uk wellen Fräd haben. Un daut brukt uk nich met Jemeent nich mol to doonen haben, met ons Näakjsten. Wan wie proowen Fräd to moaken met ons Näakjsten un dee well oba nich. Waut bewiest daut dan? Daut bewiest dan bloos de Desire, de Velangen von Gott es noch nich en äa Hoat, daut see wellen Fräd haben. Daut bewiest dan veleicht bloos, aus et Psalm sajen deed, daut see veleicht no Jerajchtichkjeit sieekjen doonen. Daut see bloos noch soogoa met äare Täne kjnarschen doonen, wan see von Gott sien Wuat hieren ooda von ons hieren doonen. Daut see sikj opp de Täne bieten doonen. Seelich sent dee, dee om Jerajchtichkjeits wellen vefolcht woaren, wiels daut Himmelrikj es äa. Wie kjennen uk noch nich opp ihrem sajen, daut wie sent vefolcht jeworden wäajen de Jerajchtichkjeit. Oba ekj jleew, wiels ekj weet, daut doa sent Menschen, dee wudden noch een goodet Zeichnis von haben, woo see sent vefolcht jeworden, soogoa en Jail jewast. Un dee woat see aun doot jemoakt, wan dee noch räden kunnen. Waut wudden dee sajen? Dee wudden kjennen sajen, jo, wie vefolcht jeworden. Wan daut bie ons veleicht nich emma, jo, wan see nich aula met ons metstemmen, daut es uk Vefoljunk, wan see soo schlajcht räden von ons. Oba en de Werkjlichkjeit, wan wie sellen deep en de Vefoljunk gonen, dan wudd wie veleicht noch sest waut sajen. Wie kjennen daut noch nich, daut ons soo sea vefolcht woat. Un no 2. Timotäus 3, Varsch 12 gonen. 3 Varsch 12. Aul dee, dee dän fausten Wellen haben, aus Christen fromm to läwen, motten met Vefoljunk räakjnen. Soo daut es nich daut dee veleicht bloos brucken. Daut sajcht, dee motten met Vefoljunk räakjnen. Un daut kjenn wie uk. Wie kjennen uk met Vefoljunk räakjnen. Wan een Mensch veleicht nich aula äwareen vefolcht woaren, oba Vefoljunk kjemt doa. Un daut es uk aul jewast. Un woo wiet wie noch enne Vefoljunk woaren nengonen, daut weet wie nich, daut weet Gott auleen. Woo hee ons well, ons Gloowen opp de Proow stalen. Seenen, woo ajcht un rein wie sent. Daut es Gott sient. Noch en 1. Petrus 2, Varsch 19. Wiels daut es werkjlich Jnod, wan jie doawäajen lieden motten, daut jie een reinet Jewessen ver Gott hoolen wellen. Waut halpt junt daut, wan jie jeduldich lieden, wan jie Strof vedeent haben? Oba wan jie rajcht un goot doonen, doafäa jestroft woaren, un dan jeduldich lieden, dan haft Gott siene Freid aun junt. Soo, wie kjennen daut seenen, even wan een Christ lieden deit, dan haft Gott eene Freid aun ons. Dit es, wuatoo Gott junt beroopen haft, wiels Christus uk fa junt jeläden haft un junt doaraun een Väabilt jeloten, daut jie en siene Footsporen gonen sellen. Jesus haud kjeene Sind jedonen, äwa siene Leppen sent kjeene Läajes jekomen. Hee schuld nie nich trigj, wan see am schulden. Hee dreef nich Rach. Hee eewd, wan hee lieden must. Hee jeef Gott daut aun Haunt, dee doa rajcht rechten woat. Daut es waut wie uk sellen doonen. Gott daut aun Haunt jäwen, dee woat sikj doamet weeten, wan wie lieden motten wäajen ons Gloowen. Hee woat ons nich em Stich loten, hee woat daut rajcht utfieren, soo aus hee daut aunseenen deit. Välmols woa wie veleicht noch trigj sajen, wan ons woat vefolcht, jedreift woaren. Oba daut es nich, waut Jesus jedonen haft. Hee haft ons een Väabilt jeloten, woo wie daut sellen doonen. Wan wie daut goot weeten, daut wie nie nich rajcht soo perfekt woaren sennen, aus hee hia opp Ieed jewast es. Never, kjenn wie nich mol dicht bie. Oba hee haft ons hia een Väabilt jeloten, woo wie daut sellen nämen. Un Gott woat sikj doamet weeten. Hee woat dee bestrofen, waut daut doonen, wan daut en sien Wellen es. Jo, wie gonen met de 11. Varsch. Seelich sent jie, wan de Menschen om mienthaulwen äwa junt schellen, junt vefoljen un junt aulahaunt Schlajchtet noräden, wan daut nich soo es. Hieet sikj daut aul bekaunt? Hia wua wie veleicht aul kjennen sajen, daut hab wie aul jefeelt. Ooda daut wia wie veleicht aul waut derchjegonen. Daut ons woat Schlajchtet nojerät, woo see ons utspräakjen doonen. Wiels Jesus wort uk schlajcht nojerät. Well, en 1. Petrus 4, 14 gonen. Wan see doawäajen äwa junt schellen, daut jie Christen sent, daut es fa junt een Säajen. Wiels daut meent, daut Gott sien Jeist ut de Harlichkjeit äwa junt rut. Soo, daut es dan noch mol bloos een Säajen, wan ons woat vefolcht. Hee woat ons säajnen doafäa. Oba seet doano, daut kjeena von junt woat motten lieden aus een Marda ooda Stäla ooda aus eena, dee Trubbel moakt un sikj mank Sachen menjt, dee am nuscht kjemmat. Daut es waut wie nich sellen doonen. Un wie woaren daut nich doonen, wan wie ons von dän Jeist loten rejieren, wan de Jeist ons leiden deit, dan woa wie bloos emma dolla wellen soo läwen, aus Christus jeläft haft, waut hee ons haft hinjaloten. Wiels wie wellen doafäa enstonen, fa daut Evangelium. Wie wellen nich Menschen bloos de Uaren kjitlen. Wie wellen daut soo räden, aus Gott daut ons daut hinjaloten haft. Freit junt un siet hechst froo, daut woat junt em Himmel goot beloont woaren. Wiels jrod soo haben see de Profeeten vefolcht, dee ver junt wieren. Soo, wie woaren noch eene Beloonunk kjrieen. Oba enne Werkjlichkjeit haft hee nich aul jenuach jedonen fa ons, wan hee ons jerat haft. Woo woat hee ons noch wellen beloonen? Daut es, wiels hee ons soo leef haft. Siene Kjinja. Doa woat dan emma soo jerät, wan hee haft de gaunze Welt soo leef. Es daut enne Werkjlichkjeit? Doa woat nie nich mol jerät von Gott sien Zorn. Waut wie doonen wudden, wan wie daut sagen. Waut von Oaja hee noch haud äwa de Sind. Doa woat bloos jerät, Gott es Leew un Gott es Leew. Un hee haft de gaunze Welt jeleeft. Hee haft de Sien jeschopen, fa dee es hee jekomen. Dee leeft hee. Oba de Sind woat hee niemols nich leewen. Un dee waut doa bloos bennen läwen, woat hee nie nich leewen. Wiels daut kjenn wie seenen, dee woat hee enne Hal schmieten. Hee leeft siene Kjinja, dee waut fa am läwen. Dee leeft hee. Un dee säajent hee uk. Jo, noch dän latsten, 2. Korinta 5, 18. Dit kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft. Hee haft ons de Oppgow jejäft, Menschen von Gott sien Aunjebott auntoräden, met am veseent to woaren. Dee sajen dan, wan Gott bloos jewesse Menschen jewält haft to raden, ooda wan doa bloos eene Tol es, ooda wan hee sikj jewält haft, mie eena to raden, ooda dän Näakjsten, to waut woa wie dan Gott sien Wuat metdeelen? Wiels de Bibel sajcht ons, daut es daut, wie sellen daut doonen. Un eemol woat Gott sikj doamet weeten. Un daut woa wie uk denkjen, soo aus daut doa sajen deit, daut kjemt aula von Gott, daut kjemt nich von Mensch. Daut es nich von Mensch aufhenjich. Wiels dee, waut daut haft aunjefongen, junt, dee woat daut uk foadich moaken. Un wie weeten noch, wan Gott waut aunfangt, dee woat daut nich bloos haulf foadich moaken. Hee woat ons uk bewoaren, soo aus wie aul enne Enleidunk hauden. Bat aun jan Dach. Mucht wie noch äwagonen no Jebäd. Leewa jerajchta Voda, ekj kom hia ver die, ekj dank die fa disen Morjen. Herr, ekj dank die fa dien Wuat, waut du ons hast hinjaloten. Un Herr, ekj dank die uk fa daut du ons de Oppgow jejäft hast, dien Wuat to vekjindjen. Un eena uk mol schwak met es. Oba Herr, du kaust een Mensch stoakjen, du kaust derch een Mensch daut doonen, waut du jeplont hast to doonen. Un Herr, ekj bäd uk, must du uk met de Jemeent rom ons, un must du uk bloos schaufen. Un Herr, ekj bäd uk, must du uk bloos schaufen, daut doa kaun eene Vesöhnunk sennen, wua emma daut fält, daut wie bloos aula kjennen en Eenichkjeit sennen, wiels daut es, waut du velangen deist. Herr, ekj bäd, must du met ons aula sennen. Amen.